Hnub no ces yog hnub qhuav txwm rau tus phab ej Tshaj Lij lawm na, ces yuav tuaj mus ua hauv qhua na, tab tom npaj mus no lawm. Soj qab saib pliag seb yuav ua mus li cas na. No ces tab tom thov neeg pab es kawm na. Kab li kev cai Hmoob ces zoo li no na, peb li kev cai na. Tsis paub tias nyob rau txawv nroog tej puas tseem zoo li no, tej zaum yeej ib yam xwb yom. Thov tau ces mam muab ntshua ntawd dai rau. Ces mam li ev mus na, ces kuv yuav pais nyob nrad tos na. No ces kwv tij neej tsa tuaj saum pes zaws no na, tuaj coob kawg kiag na, tab tom tuaj npaj mus ua hauv qhua rau tus kwv phab ej Tshaj Lij lawm na hnub no na. Tuaj tus nqa npua los muaj, tus nqa qaib los muaj li lawm na. Tuaj tag rau qhov no lawm. Kwv tij neej tsa tab tom tau pab nplej, pab ub pab no na, hnub no na, pab rau hnub ua hauv qhua na. Tseem nyuam qhuav pib tuaj xwb tsis tau tuaj coob na. Tuaj xyaum na. Tuaj kiag pem no tuaj, cov kawm es tuaj na, tsis coob pes tsawg thiab. No yog ob tug kav xwm na, kav xwm tab tom thov cov me nyuam los yog cov hluas ntawd los mus tseev npua na. Ob tug no yog ob tug kav xwm na. Cov hauv tsev no yog cov txiv qeej txiv nruas. Cov no na yog cov ua hauv qhua na, tseem tab tom npaj yuav nqa cov no coj mus ntawg rau Tshaj Lij na. Ib leeg ib taub caws nyob rawv ntawm no tos xwb. Ces no ces kuj tau nqa ntawv ua ub no coj mus ua tag hauv los kuv coj tuaj tiv haus lawm na. Tab tom thov neeg tais kuv cawv, koj hwv kuv qhob, kuv hwv koj qhob, koj hwj ces tab tom sib ua tsaug na. Lub sij hawm tam sim no cov uas tsis muaj hauj lwm ces kuj los zaum ntaus thaib ntawm tej no, sib haus cawv. Tam sim no ces tab tom sib txeeb mij no na. Kuj ua tshais ib tag kis no lawm thiab tsis tau rau tshais noj ces tshaib plab heev lawm no, yog li ntawd thiaj li hlab mij no na. Ib pliag no ua tshais siav ces mam li noj tshais. Tam sim no ces kuj los ua me ntsis kev cai ntawm no tag ces yuav los xa lub cov nyiaj txiag los mus rau khoom noj khoom haus puas tsav puas yam uas cov kwv tij sawv daws tau pab tuaj rau tus phab ej Tshaj Lij ntawm no lub ntees, seb tag nrho yog li cas tsis hais cov uas nyob rau sab tim ub los yog sab teb chaws no uas sawv daws pab pab tuaj seb tag nrho tau li cas thiab khoom noj khoom haus tau li cas li cas ces ib pliag no kav xwm yuav los hais rau ntawm no lawm. Tus kawm no ces ib lub muaj ib tug qaib nyob rau hauv li na, ib tug ob tug qaib ntawd na, ob tug, ib lub muaj ob tug qaib. Ho nyiaj li mas yeej paub, nws yau tag nrho ntag. Yog li ntawd mas thaum twg peb cev mas nej tsum hau, peb cov no mas nws ua laj nis, ua laj nis uas cas pees lawm na. Txawj Kos Xyooj nyob qhov twg los ntawm no. Ib tsum nyob ntawm wb, niag tsum nyob ntawm koj os. Niag tsum nyob ntawm neb, me tsum nyob ntawm kuv na. Txoj kom txij kom txua, noj tsis txij ua tsis txua, tu txij ntawm koj os, txhob tu wb koj. Kuv mas tsis paub tsi li. Niag tsum mas nyob ntawm wb, niag tsum nyob ntawm koj. Koj cav noj kom txij kom txua, noj tsis txij ua tsis txua mas tu siab mas tu rau koj. Cov no mas, tab sis mas cov mas nab tib nej os. Hlub yam qhov ntawd ntag. Tshuav qaib lawm na, seb no. Muab mov rau tag ces nyias los tshuav nyias tus qaib na. Ob tug qaib nyob rau hauv no. Me tsum nyob ntawm wb, wb ua tom nej tom na, niag tsum nyob ntawm neb na. Neb saib neb quav neej quav tsav no tsis txij ho tsis txua, tu siab tu txij rau. Hau kiag ntawm no mas thiaj li tu siab. Paub mas tab txhob qhia nej, nej mas nyuaj. Hau rau mas kuv twb hau li, kuv twb mas kuv mas rau cawv. Tshuav qaib na. Lais kuv tab tom nyob no tos kuv lub no. Lub no tus twg lub? Koj na, wb tus kav xwm kuv tom nej nram qab ka, ib tsum nyob ntawm wb, niag tsum nyob ntawm koj. Koj saib qhua neej qhua tsav noj kom txij ua kom txhua ka, noj tsis txij ua tsis txhua mas tu siab tu txij koj. Li no ces muab tso hauv los muab no ces muab tso. Koj tso kiag na. Lub no, koj lub na. Qhua neej qhua tsav noj kom txij kom txhua, noj tsis txij tsis txhua, txhob tu rau wb kav xwm lawm. Koj mas, koj lub, nqaij npua thiab, Koj kis koj coj mus saib qhua neej qhua tsav noj kom txij kom txhua, noj tsis txij mas tu siab rau koj. Thaum uas tuav tag li no ces muab ib qho rau tus tswv cuab los yog xyawm cuab yom, ces rov qab nqa lub kawm mus moj rau tus tswv na. Nej cov xyom cuab los yog cov niam txiv kwv tij neej tsa los kuj yog yom. Qhov no ces wb ob tug kav xwm los wb ua tom ntej tom qab, wb los cav tsis pom qab tias yuav ua tau sawv daws ib los tsaug kom tsim nyog thiab zoo siab rau sawv daws yom. Tab sis mas qhov no no ces ua ntej tshaj no ces ua li hais ntawd uas yuav muab Paj Kaj uas tub xwm nws ho tau ncaim peb los yog tso peb tseg yam tsis muaj hnub rov qab los nrog peb nyob lawm no ces tav tes li hnub uas nws ho tau nruam sim mus lawm mas yog hnub uas vas thib 2 li uas thaum 9 10 moos ib tag hmo ntawd, ces nws ho tau nruam sim los txog rau hnub no, ces hnub no yog hnub uas ua hauv qhua no xav, ua qhua txws rau nws no ces qhov no ces xav tham rau cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws hais tias nws kuj ua li hais ntawd kuj yog peb ib tug tub, ua li hais ntawd kuj tsis tsim nyog npaum luaj li cas rau peb, ho ib qho los yog peb ib tug tub txawj tub ntse tsim nyog tshaj plaws rau uas no peb niam txiv kwv tij neej tsa tus nyob deb nyob ze, lub suab lub npe, nws ib tug tau los yam peb sawv daws tau tag nrho tib si os. Tab sis hnub no nws tsis muaj txoj hmoo, nws npaj npaj rau kwv tij neej tsa sawv daws los hnub no nws ho nruam sim tseg sawv daws, yam tsis muaj hnub rov qab los lawm. Ces yuav hais rau sawv daws li no na, ib yam li uas tav tes hnub nws nruam no mas nws tsis yog hais tias peb cov nyob qhov no xwb na. Nws muaj cov uas nim no nyob txawv xeev los kuj muaj, ho cov uas nws mus nrog ua nam ntawd los kuj muaj, ho nws muaj cov uas nim no neeg hlub hmov tshua nws nyob txawv teb chaws los kuj puav leej muaj tib si. Tab sis qhov no peb los kuj muab sau los mus tsis muaj hais tias tus twg rau tus twg ces peb kuj tsis pom qab hais tias yuav muab coj los xaj lub kom txaus txaus li uas sawv daws lub npe ntawd los sawv daws txhob xav li cas. Tab sis mas peb hais qhov luag luag na, qhov luag luag ces muab hais kiag hais tias hnub no nyiaj hauv qhua ces yog 2 lab nim no 8 xeem 80 phav, nplej ces yog uas nim no 4 seev, npua ces rau tus, ces hnub no ces yog hnub hauv qhua na. Ho yog kev pab los ntawm ib tsoom uas nim no niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tus nyob deb los nyob ze tag nrho tib si ces sawv daws pab tuaj ces muaj nyiaj no yog 62 lab uas nim no 54 phav kij. Ces yog no uas nplej ces nim no uas yog uas 32 seev, pev xij nav vam ces yog 16 phev, nav dw no ces yog uas nim no uas 17 phev, ho cawv no ces muaj 12 liv, mas ho nim no uas npua uas nim no cov kwv tij ib puag ncig los yog cov txheeb cov ze cov kwv tij ntawd tuaj pab li no ces yog muaj peb tug tuaj pab uas xab phaub tsis yog hnub hauv qhua no tuaj pab uas nta nws lub ntees ntawd na. Ces ntses no ces muaj 40 lus, ces tag nrho nim no cov nyiaj pab rau uas nim no tub Xwm lub ntees uas nws tau ncaim peb mus tsis muaj hnub rov qab los no ces cov nyiaj tag nrho tib si ces yog 64 lab 9 xeem 34 phav kij, nplej ces yog uas nim no uas 36 seev na. Ces qhov no ces hais rau nej sawv daws hais tias yog peb xyom cuab txawj ua neej ces yuav ua nej sawv daws ib los tsaug kom tsim nyog tshaj plaws. Tab sis mas peb xyom cuab los ua li hais ntawd xav tau los ua tsis tau, xav npaum luaj nyuj los xwb luaj ntug, xav npaum luaj teb los xwb luaj zeb xwb, ua tsis tau nej tsoom kwv tsoom tij tsoom neej tsoom tsav, kwv tij neej tsa pem toj nram raug tus nyob deb nyob ze sawv daws ib los tsaug tsim nyog los sawv daws txhob xav li cas zam txim pub rau peb xyom cuab thiab. Ces ua nej sawv daws tsaug na. Hais tias nim no uas nws tsev ploj tsev tuag tsev puas tsev ntsoog tias kwv tiam sis kwv tij neej tsa sawv daws ka, sawv daws zoo cawv cab ya cab yos tus txeej tus lees, nyiaj txiag ntos nyiaj txhu rhav tooj ntos tuaj pab tiam sis os, tus no nws nta dab nta qhua tseg lub los ua lub neej tsheej neeg ces yuav coj sawv daws rhav tooj lawm, lub neej tsheej neeg ces yuav coj sawv daws rhav tooj tseg no lawm. Peb cov no ces tij ces tej peb yog tsis yog laub na, koj pub dai yus nyij xav yog. Peb cov me hom meej. No yog es Charlie ob tug muam thiab ob tug yawm yij